a lu ai jahpawt manap jau, kabu hpa kamung kaja mungga panra kaw na yawng hpe hkap tau hkalum la ai. Dai hpawt anhte rau sha jawm myit mang n-gun la na Chyum laika gaw, Marku kabu gara shiga laika daw kaba 3, kaji 34, 35, bai shi a grup yin e dung nga ai ni hpe kayin yu let, shi gaw, "Ngai nu hte ngai nau ni hpe yu mu, Karai Kasang a myit hkan nga ai ni kadai rai timung, ngai nau, ngai jan, ngai nu rai ma ai," ngu wu ai. Ndai Chyum laika kaw mahta na mungga ga baw hpe, jet ai dinghku masha ngu na ga baw jaw da nngai. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. Madu Yesu gaw shawa masha law law hte dung nga ai ten, na nnu hte nnau ni shinggan de nang hpe tam nga ma ai, ngu na wa tsun dan ai shaloi, ngai nu hte ngai jan ni gaw kadai ni mahtang re ta? Shi a makau kaw dung nga ai shawa masha ni hpe kayin yu nna, ngai nu hte ngai nau ni hpe yu mu, Karai Kasang a myit hkan nga ai ni kadai mung, ngai nau, ngai jan, ngai nu ni re, ngu na tsun ai. Ndai gaw Madu Yesu gaw shi a kanu kanau ni gaw shi a nta masha n re, ngu na tsun taw ai n re, hkum sai shan hte seng nna tsun ai lam n rai nga ai. Wenyi mungga masa hku nna tsun taw ai re, ngu ai hpe anhte shawng dum ra ai. Rai jang gaw, jet ai dinghku masha ngu ai gaw, kaning re ni re, ngu ai hpe lam mali hku nna jawm myit mang n-gun la ga. Langai gaw, jet ai dinghku masha ngu nna tsun lu na matu gaw, masha lahkawng tatut kanawn mazum ai kaw na pru wa ai mahkrum madup kaw madung ai. Manang byin na matu gaw grai loi ai, manang kaja byin na matu gaw grai yak ai. Numsha langai mi gaw lani mi, shan chyang la kasha langai hte pyaw chyai ginra kaw hkrum nna, shan lahkawng grai hkau chyap mat nna, rau lu rau sha pyaw chyai hkawm ai. Manang law law mu ai, lani mi a kajawng sha, ndai la kasha wa si mat wa shaloi gaw, ndai numsha hpe tsun ai, "Nang grai hkam sha na re, nan lahkawng manang kaja grai pyaw nna nga hkawm ai hpe mu ai. Re ta, ngai shi hte rau pyaw hkawm ai rai tim, ngai shi hte rau hkrap let myit ru hkam sha lam n nga yu shi ai," ngu na tsun ai. Tsun mayu ai gaw, ni a myit ru hkam sha lam, shi a myit ru hkam sha lam hpe tsun nna rau sha jawm hkam sha ai lam grai n nga shi ai re majaw, manang kaja atsang de grai n du shi ai. Dai majaw shi si sai nga timung, ngai dai daram n hkam sha ai, ngu ai ga rai nga. Jet ai manang kaja dinghku masha ngu nna tsun lu na matu gaw, pyaw ai kanawn mazum lam kaw na n rai nga ai, myit ru yawn hkyen hpe rau sha jawm hkam sha ai kaw na pru wa ai lam she rai nga ai. Anhte masha gaw rau sha pyaw lu timung, rau sha yawn hkyen na matu gaw n loi ai. Madu Yesu chyu sha anhte a yawn hkyen lam mahkra hpe gun kau ya ai wa re, Yesu chyu sha anhte a manang kaja, jinghku kaja re. Madu Yesu hta rai yang chyu sha, jet ai dinghku masha byin na ga ai. Lahkawng gaw jet ai dinghku masha byin na matu gaw, myit ningmu hkrum ra ai. Myit ningmu, myit shang sha ai lam n bung jang, manang kaja gara hku mung n byin wa lu ai. Garai kata mungdan langai kaw la kasha langai mi gaw, nta langai pru langai shang, shani shagu Chyum laika hkan tut hkawm ai, ndai laika hti ga, grai akyu hkam sha na re, ngu nna tsun shinyam ai. Shaning shingning daram rai yang she, ndai Chyum laika hti ai, nta langai hte langai gaw myit ningmu hkrum wa nna, rau sha jawm jahta ai kaw na, hpawng chyawm kasha ni byin wa ai, dai kaw na nawku hpung kaba dinghku langai byin wa sai. Mungga masa hku na sha, hkrum ra mai ai, Karai Kasang a mungga hta sha, jet ai dinghku masha ni byin lu na ga ai. Masum gaw, jet ai dinghku masha byin na matu gaw rau sha madat mara ai lam re. Yawhan kabu gara shiga laika daw kaba 15 kaji 14 kaw, nanhte nye a jing matsun hkan shatup myit yang gaw, nanhte nye a jinghku ni rai nga myit dai, nga. Rau sha madat mara na lam langai kaw sha hkyawm rai na matu gaw n mai byin ai. Ga shadawn na, Madu Yesu a sape Mahte gaw ahkun hkan se hta sha ai wa re, Simun gaw mung tsaw myu tsaw myit grai kaba ai, shan lahkawng gara hku mung kanawn mai na n re, rai timung, Yesu a shaga nsen hpe madat nna, shi a mungga hta rau sha madat mara hkan sa ai majaw, lam langai kaw hkawm sa lu ai. Madu Yesu a nsen hpe rau sha jawm madat mara na hkan sa ai marang e sha, jet ai dinghku masha ni byin lu na ga ai. Mali gaw, myit mada pandung langai sha rai ra ai. Mungkan masha ni a yaw shada pandung gaw gara hku mung n mai bung ai. Tinang a myit mada ai yup mang shingran hku na hkawm sa ai ni hkrai re. Rai timung, Madu Yesu hpe nye a hkye la Madu ngu nna hkap la kamsham ai Hkristan ni a myit mada pandung gaw langai sha re, dai gaw sumsing du na ngu ai re. Hkristan tai nna nawku hpung dinghku kaw shang lawm ai hku na sha, pandung langai lam langai kaw hkawm lu nga ai. Dai majaw, Hkristan hpung masha tai ai hku na sha, jet ai dinghku masha byin lu ai. Hkristu chyu sha anhte a manang kaja, jinghku kaja shawng tai ya sai re majaw, Hkristu hta rai sai ni anhte yawng gaw, jet ai dinghku masha tai let, Hkristu a hkumhkrang hpe ngang kang hkrung grin hkra, myit hkrum mang rum, grau na maden zinghka hkra, jawm gaw gap sa wa ga law, ngu na ndai kabu hpa mungga hpe tsun ginlen dat nngai. Chyeju kaba sai, bai hkrum ga. Chyoi pra, chyoi pra Karai, hpungrawng, hpungrawng Karai, hkawhkam ni a hkawhkam Karai, nga yawng hpe hpan ai Karai. Yubak na shalawt ai wa, myihtoi hpe jaw ya ai wa, sai zawn hkyen ai, yubak sha ngai, hkye la na shi lajang ya. O Karai e, ngai shakawn.